kewajiban khusyuk di dalam solat. Qala Allah Ta'ala wa aqimis solata li dhikri. Toha ayat ke-14. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, maka sembahlah aku dan dirikanlah solat untuk mengingat aku. Perintah solat untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat di atas menunjukkan hukumnya wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina. Wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, wabil khusus para habaib. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam segenap AJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua sentiasa dalam lindungannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala bentuk musibah dan juga wabak. Dan juga mudah-mudahan kita semua dikurniakan dengan kesihatan dan kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita sentiasa dapat melaksanakan ketaatan kepadanya dan juga dapat menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat nanti, insya-Allah. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita dapat berjumpa kembali di dalam majlis ta'lim ini yang penuh dengan manfaat dan keberkatan. InsyaAllah kita akan sambung pengajian kita di dalam bab Kitabu Asraris Salah wa Muhimmatiha. Kitab yang menjelaskan tentang rahsia-rahsia solat dan hal-hal penting di dalam solat tersebut. Sebelum kita melanjutkan, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi, wa ila hadrati sahibi kitab Ihya'i Ulumuddin Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din
والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wujubul khusyuk, kewajiban khusyuk di dalam solat. Qala Allah Ta'ala wa aqimis solata li dhikri. Toha ayat ke-14. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, maka sembahlah aku dan dirikanlah solat untuk mengingat aku. Perintah solat untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat di atas menunjukkan hukumnya wajib. Jadi perintah yang ada di dalam Al-Quran tentang mendirikan solat itu hukumnya wajib. Banyak tempat ya yang di dalam Al-Quran tentang perintah menunaikan ibadah solat. Jadi hukumnya wajib pada setiap individu. Tidak ada yang terlepas daripada kewajiban tersebut. Tidak ada alasan bagi kita untuk meninggalkan solat dengan alasan darurat, juga tidak boleh. Ya, tidak ada alasan darurat dalam solat. Maksudnya meninggalkan solat sebab darurat tidak ada. Ya, kecuali tertidur ataupun terlupa sahaja. Itu pun wajib mengqadanya walaupun tidak berdosa. Selain dari itu, meninggalkan solat dengan sengaja hukumnya dosa besar. Ya, baik orang tu sakit ke, sehat ke, berdiri ke, duduk ke, baring ke, meninggalkan solat dengan sengaja dosa besar. Ya, kerana perintah Allah. Walaupun sakit bagaimanapun, tetap wajib menunaikan ibadah solat. Ya, tidak boleh tinggal. Tapi banyak di antara kita kadang-kadang cuai, ya, atau tidak diperhatikan, lalai ketika mak bapak kita sakit, ya, terutama ketika sakit stroke misalnya, ya, mereka anggap aduh sudah tidak ada upaya, jadi tidak diperhatikan solatnya mak bapak kita, padahal dia masih kenal siapa anak-anaknya, dia masih tahu siapa dirinya. Orang seperti itu tetap masih dikategorikan mukallaf. Ya, Islam berakal, masih berakal dan memang sudah baligh. Jadi tidak ada ya rukhsah, maksudnya untuk meninggalkan solat walaupun dalam keadaan sakit. Ya, solat dalam keadaan berdiri, tak mampu dalam keadaan duduk, tak mampu dalam keadaan baring, tak mampu baring dalam keadaan beri isyarah. Ini ya, begitu penekanan daripada Allah tentang kewajiban ya solat 5 waktu. Sedangkan lupa itu kebalikan, lawannya dari zikir, ingat. Sehingga orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saat melaksanakan solat, maka bagaimana boleh ia disebut orang yang melaksanakan solat kerana untuk mengingat Allah. Jadi solat itu termasuk salah satu untuk mengingat Allah. Ya, wa aqimis solah la zikri. Jadi lawannya ingat itu lupa. Ya, lupa daripada zikir. Jadi bagaimana nak dikatakan seseorang itu menunaikan solat sedangkan dia tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kadang-kadang terjadi pada kita. Ya, dalam solat, ya, tidak berusaha untuk mendapatkan khusyuk. Sampai-sampai hitungan jumlah solatnya pun jadi lupa. Sudah 2 rakaat ke? Masih 1 rakaat ya? Dah 3 rakaat ke? Sudah 4 rakaat ya? Ini. Bagaimana nak dikatakan itu solat sedangkan kita lupa? Padahal solat itu sendiri ya adalah untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat ke-205, wala takum minal ghafilin, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Ya, sudah Allah ingatkan kepada kita jangan kita termasuk orang-orang yang lalai. Lalai dalam ibadah solat, ya, lalai dalam melaksanakan ibadah solat semuanya. Ya, dalam kehidupan sehari-hari kita jangan sampai kita lalai. Ya, cuma yang di sini ditekankan
perihal tentang solat. Jangan sampai kita lalai, lupa ketika kita melaksanakan solat. Dan Allah berfirman lagi, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi solatihim khashi'un. Dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Tadi surah Al-A'raf. Allah berfirman di dalam surah Al-Mu'minun, ayat yang pertama dan kedua, sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman, yaitu orang-orang yang khusyuk dalam solatnya. Ya, walaupun di dalam kitab fikih tidak menjelaskan bahawa tidak memasukkan solat itu suatu yang mengesahkan solat kita. Khusyuk itu tidak mengesahkan solat kita. Tetapi dalam kitab ini yang dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali bahawa termasuk elemen penting di dalam solat kita adalah khusyuk. Kerana itu termasuklah suatu keberuntungan bagi orang yang dapat mencapai kekhusyukan di dalam solat. Walaupun menurut ulama-ulama fikih bukan sesuatu hal yang dapat mengesahkan, tetapi alangkah ruginya sekali sekiranya kita solatnya dalam keadaan yang lalai, tidak khusyuk, tidak fokus dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menjadikan khusyuk saat solat sebagai derajat pertama keberuntungan. Kerana memberitahukan bahawa orang yang tidak khusyuk berada jauh dari keberuntungan dan kejayaan yang merupakan makna dari lafal al-falah dalam ayat di atas. Ini pengertian makna al-falah. Qad aflahal mu'minun. Berarti Allah menjadikan khusyuk itu derajat yang pertama. Orang yang beruntung yang pertama sekali solatnya khusyuk. Ini yang pertama yang Allah sebutkan. Untuk apa? Untuk kita tahu bahawa khusyuk itu berada jauh daripada keberuntungan. Maksudnya lebih dari keberuntungan yang biasa-biasa. Dan kejayaan bagi setiap orang yang berhasil mendapatkan kekhusyukan. InsyaAllah pada bab yang akan datang akan dijelaskan obat ataupun cara, kaifiah untuk kita mencapai solat yang khusyuk bagaimana. Nanti akan kita pelajari. Cuma kita sekarang berusaha, dapat atau tidaknya itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Seperti ikhlas. Ikhlas ini kalau nak dapat ikhlas kita buat dulu, barulah dapat ikhlas. Kalau tak buat, bagaimana kita nak dapat ikhlas? Begitu juga khusyuk. Kita kena berusaha untuk khusyuk. Cara nak dapat khusyuk bagaimana? Ada cara-caranya, kaifiahnya. Kalau tidak tahu cara-cara kaifiahnya, bagaimana kita nak dapat khusyuk? Yang penting buat dulu. Memang pertama kali ingin mendapat khusyuk susah. Saya pun sampai sekarang kadang-kadang khusyuk, kadang-kadang tidak. Ini tidak boleh 100% lah. Dalam satu solat tu paling tidak adalah berapa persen kita boleh khusyuk. Lumayan. Kita dah berusaha. Makanya salah satu kelebihan solat jamaah yang kita jelaskan pada pertemuan yang lepas, itu termasuklah khusyuk. Walaupun kita tidak khusyuk dalam solat, tetapi fadilah kita berjamaah. Mungkin ada salah satu dari jamaah kita yang solatnya dapat mencapai tingkat khusyuk. Nanti satu jamaah semuanya mendapat nilai khusyuk. Walaupun hanya satu orang sebenarnya. Ini kelebihan berjamaah. Ini Nabi SAW telah bersabda, innamas salatu tamaskunun wa tawadu'un wa tadarru'un wa tada'u yadaika taqulu Allahumma Allahumma faman lam yaf'al fa hiya khida'un. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi SAW bersabda, solat itu hanyalah boleh sempurna dengan merendahkan diri dan meletakkan kedua tanganmu seraya berkata, Ya Allah, Ya Allah, bagi siapa pun yang tidak melakukan hal itu, maka ia termasuk orang yang kurang. Dalam satu riwayat disebutkan
man lam tanhahu salatuhu 'anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallahi illa bu'dan. Barang siapa yang tidak boleh tercegah dengan solatnya dari perbuatan tercela dan mungkar, maka ia tidak bertambah kecuali jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi barang siapa yang solatnya tidak dapat mencegah dirinya untuk melakukan, ya, daripada melakukan perkara-perkara tercela dan mungkar, maka ia tidak bertambah. Maksudnya dari kebaikannya tidak bertambah, ya, takarubnya kepada Allah tidak bertambah, malah, ya, dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita solat tapi masih melakukan maksiat. Kita solat tapi masih menggosip orang lain. Kita solat tapi masih mengumpat orang lain. Kita solat tapi masih mencela dan mencari aib orang lain. Ini. Sedangkan solat itu sebagaimana yang Allah jelaskan di dalam Al-Quran, inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ya, sesungguhnya solat itu dapat mencegah daripada perbuatan buruk dan perkara-perkara yang mungkar. Jadi kena muhasabah diri, kena cek lagi, ya, postmortem setiap kali kita habis solat. Ya, makanya kita diajarkan agar setiap habis solat, setiap habis kita melakukan amal ibadah, hendaklah kita tanamkan di dalam perasaan hati kita dengan dua perasaan ini, yaitu khauf dan roja. Ya, setiap habis ibadah, terutama solat ataupun ibadah lain, puasa ataupun sebagainya, setelah selesai kita bagi salam, hendaklah tanamkan di dalam hati kita perasaan roja dan khauf dan roja, takut dan berharap. Takutnya apa? Ya Allah, apakah solat yang aku lakukan hari ini, sekarang ini tadi, Engkau terima atau sebaliknya ya Allah? Apakah ibadahku yang aku lakukan ini adalah ibadah yang dapat mendekatkan diri aku kepadamu, ataupun sebaliknya malah menjauhkan diriku kepadamu ya Allah? Ya, mudah-mudahan kau terima ibadahku. Takut pertama. Ya, takut apa? Apa yang kita lakukan sia-sia. Ya. Jadi kalau masih melakukan maksiat, masih, ya, malas ibadah dan sebagainya, kita cek dulu solat kita apakah sudah betul-betul, ya, menepati rukun-rukun dan syarat-syarat sahnya dan sebagainya, ya, ataupun masih ada kekurangan. Ya, belajar, terus belajar, ya, biar kita dapat memperbaiki ibadah solat kita. Ini. Sedangkan Allah dah bagi tahu solat yang bagus itu, yang baik itu dapat mencegah kita daripada kemungkaran dan perbuatan-perbuatan buruk. Ini, ya, sebagaimana Nabi SAW jelaskan di dalam hadisnya juga sama. Ya, bukan malah kita, ya, dekat kepada Allah, malah jauh, sebab solat itu tak dapat mencegah diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan tercela dan perbuatan mungkar. Diceritakan, ya, sesungguhnya Imam Muslim Ibnu Yasar pernah melaksanakan solat di sebuah masjid di kota Basrah. Di tengah pelaksanaan solat, tiba-tiba dinding masjidnya roboh, ya, runtuh. Semua orang yang berada di pasar terkejut kerana kuatnya suara dinding tersebut roboh, ya, kuat. Namun Imam Muslim sama sekali tidak menoleh, dan ketika selesai solat, beliau baru sadar dengan keadaan yang selamat sementara dinding masjidnya sudah roboh. Beliau keheranan, pelik, seraya berkata, aku sama sekali tidak tahu kalau dinding masjid itu roboh. Bayangkan, ya. Ini, ya, golongan ulama salaf, ya, dapat menjaga solatnya dengan khusyuk. Sebagaimana sahabat Umar radhiyallahu an, ketika sudah, ya, tertusuk dengan senjata, ketika ingin dicabut, ya, beliau melaksanakan solat. Barulah senjata yang dicucuk di anggota tubuh badannya dicabut. Ya, dengan cara begitu beliau tidak merasakan kesakitan. Sebab apa? Solatnya itu, ya, sudah, ya, hanya kerana Allah semata-mata, khusyuk kepada Allah. Jadi hal yang lain tidak pengaruh. Makanya dicabut senjata tertucuk, ya, tertucuk di badannya itu, ya, dia tidak merasa apa-apa walaupun darahnya mengalir banyak. Ya, ini.
ya, para sahabat Nabi SAW. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, solat 2 rakaat dalam keadaan tafakkur, maksudnya khusyuk, itu lebih baik daripada ibadah semalam utuh dalam keadaan hati yang lupa. Ini, ya, sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ya, beliau mengatakan solat 2 rakaat sahaja dalam keadaan khusyuk itu lebih baik daripada kita solat, ya, semalam utuh, semalam suntuk. Ya, Masya Allah. Ini kelebihan, ya, kelebihan khusyuk. Fadilatul masjid wa maudhi'is solah. Keutamaan masjid dan tempat solat. Qala Allah Azza wa Jalla, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Bismillah. Allah berfirman dalam surah At-Taubah ayat ke-18, hanya sesungguhnya yang memakmurkan masjid-masjid Allah ialah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Alhamdulillah. Ya, kita termasuk, mudah-mudahan termasuk orang-orang yang memakmurkan masjid. Ya. Makanya dulu pernah Abu Yahamka. Ya. Abu Yahamka berkata, kalau ingin melihat orang Islam, ya, pergilah sembahyang Idaini. Ya, maksudnya pergilah sembahyang 2 solat hari raya. Baik itu solat Idul Fitri ataupun Idul Adha. Di situ ramai orang Islam. Ya, kalau dulu waktu saya belajar di Indonesia, orang sana tu dia solat Idul Fitri di tanah lapang. Dia tak buat di masjid. Ya, ada yang buat kat masjid, tapi ada yang buat di padang. Sebab ramai sangat orang datang, baik laki maupun perempuan, dewasa, tua, kanak-kanak, semua datang untuk hadir solat hari raya berjamaah. Ya, banyak. Makanya beliau berkata, ya, kalau nak tengok orang Islam, ya, lihatlah ketika hari raya. Tapi kalau ingin melihat orang-orang yang beriman, orang mukmin, datanglah ke masjid pada waktu subuh. Nah, itulah orang-orang yang mukmin. Ya. Nah, kerana apa? Susah. Ya, nampak mudah, tetapi nak melaksanakan itu sangat susah. Ya, kita lihat saja. Alhamdulillah, masjid ini, ya, luas, lumayanlah. Tadi ada 2 saf lebih. Ya, ramailah tu termasuk, kan? Masya Allah. Nabi Muhammad SAW telah bersabda, "Mambana lillahi masjidan walau kamafhasi qatatin banallahu baitan fil jannah." Bagi barang siapa yang membangun masjid kerana Allah, walaupun hanya seluas tempat atau sarang burung kotoh. Burung kotoh ni burung serindit yang kecil-kecil tu. Ya, kan rumahnya kecil aja. Ya, kita bangun masjid walaupun sebesar itu, maka Allah akan membangunkan rumah untuknya di surga. Masya Allah. Ya, bagi siapa yang mewakafkan hartanya, walaupun sebesar sarang burung kotoh, ya, burung serindit, burung pipit tu, ya, Allah akan siapkan baginya, akan bangun baginya rumah besok, rumah di surga besok. Ya, ini termasuk amal jariah bagi orang-orang Islam, baik masih hidup maupun sudah meninggal. Sebagaimana hadis Nabi SAW, "Idza mata ibnu Adamah inqata'a amaluhu illa min salasin." Ketika anak Adam mati, ya, maka terputuslah amalannya. Amalannya terputus sebab dia sudah tidak boleh beramal lagi untuk menambahkan pahala untuk tabungan akhirat. Illa min salasin, kecuali dari 3 perkara. Pertama, sedekatin jariyatin. Sedekah jariah. Maksudnya apa? Sedekah yang pahalanya mengalir terus. Ya, seperti kita mewakafkan harta kita ke jalan Allah. Ya, memberi sedikit harta kita untuk pembangunan masjid, walaupun hanya 1 ketul batu bata. Ya, 1 biji batu bata. Ya, itu sudah cukup. Ganjarannya akan mengalir terus
kepada kita walaupun nanti kita sudah mati selama bangunan masjid tadi masih dimanfaatkan. Ya, makanya carilah peluang ini ya ketika kita masih hidup. Jadi carilah sedekah yang mengalir pahalanya. Ya, seperti sedekah makan. Ya, makan sekali makan habis. Ya, sudah makan habis, masuk dalam perut nanti keluar balik. Ya, cari yang kekal. Yang kekal ya seperti tadi, mewakafkan hartanya ya ke jalan Allah. Ya, ada pembangunan, ya, apa namanya, sponsor, jadi sponsor barang-barang, bahan-bahan pembangunan, pasir ke, ya, batu bata ke, simen, walaupun satu kampit kan simen, walaupun 1 kilo pasir, ya, kita sumbang. Nanti kan itu berkekalan, ya, tidak habis. Ya, jadi disitulah ya ganjarannya mengalir. Nabi SAW bersabda lagi, "Idza dakhala ahadukumul masjida falyarka' rak'ataini qabla an yajlisa." Ketika salah seorang dari kalian semua masuk ke dalam masjid, maka sebaiknya rukuklah, maksudnya solatlah 2 rakaat sebelum ia duduk. Ya, termasuk fadilah solat di masjid, ya, fadilah masjid, keutamaan masjid ini sangat mulia. Ya, kalau di masjid sebelum duduk hendaklah kita ya memberikan kemuliaannya dengan melaksanakan solat 2 rakaat. Ya, sama ada kita nak khususkan solat tahiyatul masjid ya sebagai penghormatan kepada masjid, ataupun kita melaksanakan 2 rakaat solat selain tahiyatul masjid. Ya, kalau kita hanya khususkan tahiyatul masjid, yang kita dapat hanya tahiyatul masjid. Kalau kita solat 2 rakaat, misalnya ya sebelum waktu zuhur, kita niatkan solat duha, kita dapat 2 pahala. Ya, dapat pahala solat duha dan pahala solat 2 rakaat sebelum duduk, iaitu solat tahiyatul masjid. Ya, sebab Nabi SAW tak menjelaskan, ya, tidak mengkhususkan solat apa. Yang penting sebelum duduk solat 2 rakaat. Entah itu solat hajat, ya, solat solat sunah-sunah yang lain, solat mutlak ataupun sebagainya. Ya, boleh dikhususkan solat tahiyatul masjid, ya boleh. Ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Beliau bersabda lagi, tidaklah sempurna solatnya orang yang bertetangga, berjiran dengan masjid, kecuali melaksanakannya di masjid. Ini. Jadi orang yang rumahnya berdekatan dengan masjid, apalagi berjiran, ya, dekat-dekat ni, sebelah-sebelah ni kan berjiran. Kalau solatnya tidak di masjid, solatnya tidak sempurna. Bukan tak sah-sah, tapi tidak sempurna lah. Kan? Perkara yang sempurna dengan tak sempurna, yang baiknya yang mana? Yang sempurna. Makanya yang berdekatan dengan masjidnya, sembahyangnya di masjid, jangan di rumah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya'ti 'alan nas zamanun yatahallaquna fi masajidihim wa laysa hammuhum illa ad-dunya wa laysa lillahi fihim hajatun fala tujalisuhum. Baginda Nabi SAW bersabda lagi, akan datang satu zaman orang-orang berkelompok, ya, duduk berhalaqah-halaqah, berkelompok di dalam masjid, ya, duduk di dalam masjid berkelompok-kelompok, berkumpulan. Tapi masalahnya bukan mengadakan majlis ilmu. Yang dikatakan Nabi SAW ini, mereka duduk berkumpul, ya, berkelompok-kelompok di masjid, tujuannya adalah tentang dunia. Sibuk bercerita tentang dunia. Ini, ya, banyak yang sudah terjadi, ya. Kita lihat di masjid, kan, menanti solat fardu misalnya. Ya, masa lama duduk dulu sana, ada 2-3 orang, sini 2-3 orang berborak-borak, ya, tentang masalah dunia. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukannya, maka jangan berkumpul dengan mereka. Jadi orang-orang seperti ini Allah tak perlu kepada mereka. Ya, kalau boleh jangan ada kat dalam masjid orang-orang seperti itu. Dan kita jangan sampai berkumpul malah datang ikut
ikut borak masalah dunia. Kecualilah kita melakukan halaqah, ya, kita buat tadarus Al-Quran bersama-sama. Itu manfaat yang malah disukai, dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ataupun ya, duduk berkelompok membacakan kitab. Ya, kalau misalnya jamaah tabligh yang biasanya buat kelompok-kelompok baca bayan, ya, tentang apa fadailul amal, itu baik daripada duduk di dalam masjid, ya, termenung ataupun berborak-borak dengan hal dunia. Orang-orang seperti ini, ya, Allah tak perlu kepada mereka. Ya, kalau boleh tak datang masjid pun tak masalah. Ini. Ya, itu tentang fadilah masjid serta tempatnya solat. Ya, banyak lagi sebenarnya tentang fadilah-fadilah masjid, ya, dari hadis-hadis Nabi SAW. Kemudian a'malus solat az-zahirati. Amal solat yang bersifat zahiriah. Ya, amal solat yang bersifat zahiriah. Setelah musalli, orang yang melakukan solat selesai wudu dan bersuci dari najis pada badan, tempat dan pakaian, serta telah menutup aurat dari pusat sampai lutut bagi laki-laki, perempuan seluruh tubuh badan kecuali wajah dan kedua tapak tangan, maka wajib bagi ia untuk berdiri tegak dengan menghadap kiblat. Hendaknya ia mendekat pada dinding masjid kerana hal ini boleh memperpendek jarak pandang dan boleh mencegah pecahnya konsentrasi. Hendaknya ia tidak melepas pandangannya melampaui tempat sujudnya. Dan hendaklah ia berdiri dalam keadaan seperti ini hingga rukuk tanpa menoleh ke mana-mana. Ini salah satu perbuatan, ya, solat yang zahir. Jadi kalau boleh solat itu, ya, ambillah saf yang ke depan dulu, paling depan, untuk memperpendek jarak pandang kita. Kalau kita sudah berada di depan, ya, sudah tentulah depannya ada dinding. Jadi jarak pandang kita terbatas dengan dinding. Cuba kalau kita solat di belakang, ya, belakang. Jadi jarak pandangnya panjang. Orang yang lalu depannya semuanya nampak. Betul tak? Ini termasuk salah satu untuk mendapatkan khusyuk dalam solat. Ya, kalau misalnya solat sunat, ya, solat belakang tiang misalnya, tak masalah. Sebab memperpendekkan pandangan di hadapan. Kemudian hendaklah tidak melepaskan pandangannya melebihi daripada tempat sujudnya. Jadi ketika kita sembahyang, hendaklah kita fokus pandangan kita kepada tempat sujud. Jangan kita melebihi had, batasan dari tempat sujud. Ya, sebab apa? Itu termasuk akan memecahkan konsentrasi kita dalam ibadah solat. Ya, memecahkan fokus kita. Jadi kalau kita, ya, memendekkan pandangan kita, tak kita pandang ke depan, terus kita hanya pandang tempat sujud, ya, nanti konsentrasi kita, fokus kita kepada, ya, tempat sujud tadi, insya-Allah, ya, kita akan dapat khusyuk walaupun hanya sekejap, tapi kita dah mula, ya, akan terbiasa. Dan hendaklah ia berdiri dalam keadaan seperti ini hingga rukuk tanpa menoleh ke mana-mana. Jadi solat, ya, secara zahirnya ya begitu. Ya, kena fokus. Ya, jadi kalau solatnya supaya tidak lalai, ya, keadaannya kepalanya tetap posisi memandang tempat sujud sampailah dia melakukan rukuk. Jangan menoleh ke kanan, ke kiri, ke atas, ya, jangan ke depan, ya, supaya apa? Tetap fokus. Lalu di dalam hati niat melaksanakan solat dan mengangkat kedua tangan sejajar dengan bahu, yaitu takbiratul ihram. Kedua telapak tangan dihadapkan ke kiblat dan jarinya terbuka tidak menggenggamnya. Ini termasuk menjelaskan tentang, ya, sebahagian daripada rukun-rukun solat. Ya, niat untuk melaksanakan solat, ya, ketika mengangkat kedua tangan membaca takbiratul ihram. Ya, ini niat di dalam hati melaksanakan solat kerana Allah semata-mata. Jadi disunahkan kita mengangkat kedua tangan takbiratul ihram. Kalau sini dijelaskan bahawa mengangkat kedua tangan sejajar dengan bahu, ya. Allahu akbar. Ya, ada pendapat boleh, ya, sejajar dengan telinga kita.
ya Allahu Akbar, ya telapak tangan ya diarahkan ke arah kiblat dan jari jemarinya dibuka sedikit. Tak perlulah luas-luas macam ni. Ya cukup dibuka, jangan dirapatkan. Ya, dibuka. Lalu meletakkan kedua tangan di dada dengan posisi tangan kanan di atas tangan kiri. Ya, setelah itu Allahu Akbar. Diletakkan di dada kita. Ada yang mengatakan di atas, ada yang mengatakan di tengah-tengah, ada yang mengatakan di bawah, terserah nak yang mana. Ya, semuanya pendapat betul. Setelah selesai takbiratul ihram, maka tidak mengibas-ngibaskan kedua tangan, akan tetapi membiarkannya terlepas ke bawah dalam keadaan diam. Jadi ketika ya nak rukuk ataupun i'tidal, ketika sudah membaca takbir intiqal, ya Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, tangan itu terus dijatuhkan ke bawah, jangan dikibas-kibaskan, jangan sampai bergerak-bergerak ya. Sami Allahu liman hamidah, langsung diam di tepi, jangan dikibas-kibaskan ya, jangan digoyang-goyangkan. Kadang-kadang ya kita lihat banyak yang buatnya goyang-goyang. Bukan apa, takut pergerakan itu termasuk pergerakan yang besar ya, lebih daripada 2 kali pergerakan akan membatalkan solat kita. Hendaknya membaca dhammah haknya, lafaz Allahu dengan bacaan dhammah ringan, tidak terlalu tebal. Di antara hak dan alif tidak dimasukkan serupa huruf waw, dan juga tidak memasukkan huruf alif di antara huruf ba dan ra lafaz akbar, yang boleh menyebabkan seakan-akan terbaca akbar. Membaca sukun huruf ra-nya takbir, tidak membaca dhammah. Ini tentang rukun qauli di dalam solat 5 waktu. Ya, rukun-rukun yang sifatnya rukun qauli. Jadi ini dah termasuk rukun. Saya sentuh sedikit. Di dalam kitab Mirqatus Su'udit Tasdiq, di situ menjelaskan tentang syarat-syarat takbiratul ihram. Ya, syarat-syarat takbiratul ihram. Ini perlu diperhatikan. Kerana ramai mungkin di antara kita tahu takbiratul ihram, tapi kadang-kadang mungkin ada kekeliruan. Ya. Kalau di dalam kitab Mirqatus Su'udit Tasdiq, syarahnya kitab Sulamut Taufiq, di situ Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani telah menjelaskan, telah mensyarahkan tentang rukun-rukun solat. Ya, termasuklah yang pertama takbiratul ihram. Syarat-syaratnya adalah ya, ada 11 syarat di dalam takbiratul ihram yang perlu kita jaga. Ya, ada 11. Ada 16 syarat yang perlu kita jaga. Ya, bukan hanya 11, 16 syarat. Yang pertama, mengucapkan seluruh huruf-huruf takbiratul ihram dengan posisi berdiri. Jika memang musalli diwajibkan berdiri, apabila satu huruf tidak diucapkan pada posisi berdiri, maka solatnya tidak sah. Jadi kalau dia termasuk orang-orang yang mampu untuk berdiri, dia wajib mengucapkan setiap huruf-huruf takbiratul ihram, Allahu Akbar, di dalam keadaan berdiri. Tapi kalau misalnya dia mampu berdiri tetapi sebahagian daripadanya dia buat dalam keadaan duduk, solatnya tidak sah. Ya. Kalau dia hanya mampu duduk, ya takbiratul ihramnya dalam keadaan duduk. Kalau misalnya tak mampu, dalam keadaan baring. Ini ya syarat pertama. Jadi kalau misalnya dia tidak dalam keadaan berdiri, langsung takbiratul ihram, nanti solatnya tidak sah. Ya, banyak terjadi. Terutama yang sembahyang di atas kerusi. Alasannya memang tak kuat lah. Ya, mungkin usianya dah tua. Ya, dah lanjut. Tapi kita tengok dulu. Ya, batas mana yang dibenarkan untuk dia duduk.
Tadi dia datang masjid, apakah dia datang dengan menggunakan kerusi roda ataupun berjalan kaki? Kalau berjalan kaki berarti dia mampu untuk berdiri. Jadi dia wajib untuk solatnya dalam keadaan berdiri dulu. Kalau misalnya nanti dalam tengah-tengah solat, dia tidak mampu untuk berdiri lagi, sudah misalnya kakinya sudah tak tahan untuk berdiri lama, kebetulan imamnya baca surah panjang, dia boleh duduk. Tapi syaratnya takbiratul ihramnya dalam keadaan berdiri. Ini batasan orang yang dibenarkan untuk solat duduk bagaimana. Kalau misalnya datang memang pakai kursi roda, berarti dia tak boleh berjalan. Orang yang tak boleh berjalan sudah pastilah tak boleh berdiri. Ini boleh terus duduk. Yang kedua, menjadikan diri musolli mendengarkan bacaan takbiratul ihram. Jadi wajib mendengarkan, termasuk rukun qauli, rukun ucapan. Ya, wajib mengucapkan Allahu Akbar, musolli dengar. Orang yang solat itu mendengarkan. Walaupun hanya dia sahaja yang mendengarkan, mungkin orang sebelah tak dengar, itu sudah mencukupi. Jangan bacanya di dalam hati. Yang ketiga, menggunakan lafaz jalalah Allah, sehingga tidak sah jika mengucapkannya Ar-Rahmanu Akbar. Ya, menggunakan lafaz akbar, ya, sampai menggunakan selain lafaz jalalah. Walaupun Ar-Rahman itu asmaullah, termasuk nama-nama Allah, tetapi tetap tidak sah, ya. Hanya lafaz Allah itu yang dipakai. Allahu Akbar. Yang kelima, yang keempat, menggunakan lafaz akbar, sehingga tidak sah jika mengucapkan Allahu A'lam. Ya, a'lam itu walaupun sifatnya Allah, ya, tetap tidak boleh, ya. Yang boleh hanya akbar. Ya, ini namanya takbiratul ihram. Yang kelima, menggunakan sigat berwazan af'ala. Akbara, akbar, ya, af'al, akbar. Sehingga tidak sah mengucapkan Allahu kabir. Ya, walaupun maknanya maha besar juga, tetapi tidak diperbolehkan. Ya, pakai akbar, af'al. Yang keenam, mengucapkan takbiratul ihram dengan menggunakan bahasa Arab bagi musalli yang mampu. Syekh Ibnu Hajar berkata, barang siapa tidak mampu mengucapkan takbiratul ihram dengan bahasa Arab dan tidak memungkinkan baginya untuk belajar terlebih dahulu di waktu solat, maka ia wajib menterjemahkannya ke bahasa manapun dan tidak boleh menggantikannya dengan bacaan zikir lain. Ini hanya berlaku pada orang-orang yang baru masuk Islam. Ya, kalau kita tak boleh sebab kita sudah terbiasa mengucapkan bahasa Arab, Allahu Akbar. Ya, kalau misalnya orang yang baru masuk Islam, dia tidak ada kesempatan untuk belajar, ya, mengucapkan kalimah Allahu Akbar, dia tak mampu lagi, dia boleh menggunakan bahasa, ya, masing-masing. Dan tidak boleh digantikan dengan zikir yang lain. Tetap, ya, takbiratul ihram dengan menggunakan makna Allahu Akbar. Allah Maha Besar, ya. Ini. Kemudian yang ketujuh, mendahulukan lafaz Allah dengan akbar. Tidak membaca akbarullah. Ya, kena Allahu Akbar. Ini yang ketujuh. Yang ke-8, tidak membaca mat pada lafaz Allah. Ya, tak boleh dipanjangkan pada lafaz alif. Ya, pada huruf alif, lafaz Allah. Allahu Akbar. Tak boleh. Ya, kena pendek. Allahu Akbar. Yang ke-9, tidak membaca mat pada lafaz akbar. Ya, tidak boleh dibaca akbar. Ya, tak boleh. Yang ke-10, tidak mentasydid huruf ba. Ya, pada lafaz akbar, akabbar, akabbar, Allahu akabbar, tak boleh. Kemudian yang ke-11, tidak menambah huruf waw mati atau waw yang berharkat di antara dua kalimah takbir sehingga tidak sah mengucapkan Allahu Akbar. Ya, seolah-olah nak menyebut hu, ya, Allahu, tapi terbunyi huruf wa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini yang banyak kadang-kadang kita dengar, kan, orang sebelah kita, Allahu Akbar. Ya, seolah kita menyebut huruf waw antara lafaz Allah dan Akbar.
Yang ke-12, tidak memisah antara dua kalimah takbiratul ihram dengan dhamir pemisah, sehingga apabila musalli mengucapkan Allahu huwa akbar, maka solatnya tidak sah. Ada dhamir di antara, ya, kata ganti nama antara dua lafaz Allah dan akbar. Tengah-tengahnya ditambah huwa. Ya, Allah huwa akbar. Itu nanti solatnya tidak sah. Yang ke-13, tidak berhenti wakaf yang lama di antara dua kalimah takbiratul ihram. Ya, Allah akbar lama. Ya, terputus. Itu nanti dapat membatalkan solat kita. Ya, kena kalau nak dipisahkan hanya sekadar satu alif. Allah akbar misalnya, ya. Tak boleh lama-lama. Kemudian yang ke-13, tidak berhenti wakaf yang lama di antara dua kalimah takbiratul ihram. Yang ke-14, masuknya waktu solat. Jadi takbiratul ihram wajib sudah masuk waktu solat. Ya, belum masuk waktu zuhur. Kurang 1 minit kita sudah takbiratul ihram zuhur. Allahu akbar, baru azan zuhur. Solatnya tidak sah. Jadi takbiratul ihramnya tidak dihitung. Kemudian menjatuhkan seluruh huruf-huruf takbiratul ihram setelah menghadap kiblat. Jadi, ya, betul-betul kalau kita sudah menghadap kiblat, sudah berdiri tegak, barulah kita mengucapkan takbiratul ihram, ya, ketika menghadap kiblat. Jangan pula tengah lari, kan, tengok imam sudah mula, kita tergesa-gesa dalam perjalanan belum menghadap kiblat, ya, kita dah takbiratul ihram dulu. Ini, ya. Ini yang kadang-kadang terjadi. Ya, kadang-kadang kita terburu-buru, ini yang berlaku. Kemudian yang ke-16, mengakhirkan membaca takbiratul ihram bagi makmum di dalam jamaah dari takbiratul ihramnya imam. Jadi ketika berjamaah, ya, selesaikan dulu takbiratul ihram imam. Imam dah Allahu akbar, barulah kita takbiratul ihram. Tidak boleh mendahului ataupun bersamaan. Jadi solatnya makmum kalau takbiratul ihramnya bersamaan dengan imam tidak sah, ataupun malah mendahului. Imam belum Allahu akbar, kita sudah Allahu akbar. Sembahyangnya langsung tidak sah. Ya. Kalau sembahyang sendiri tak masalah, tapi kerana niatnya sudah jadi makmuman, ya, kalau dia bersamaan dengan imam, imam baru Allah, kita pun Allah, sembahyang kita tidak sah. Ini banyak terjadi. Makanya tunggu selesai imam takbiratul ihram, ya. Juga yang tadi itu tidak menambah mat pada kalimah akbar, tidak boleh dibaca panjang. Allahu akbar, ya, akan merubah makna. Makanya kadang-kadang kalau kita mengeluh, kita marah, kan, Allahu akbar, engkau ni macam manalah, kan, Allahu akbar. Ini keliru, ya, salah. Maknanya tu berbeza dah, berubah. Kalau dulu makna guru kami, ya, guru saya memaknakan kalau orang yang menambahkan alif pada kalimah akbar, maknanya bukan maha besar. Tapi, ya, menurut guru kami, maknanya seruling. Ya, alat muzik tu. Jadi Allah, takkanlah kita Allah alat muzik pula. Ya, maknanya dah berubah dah. Ya, kena hati-hati. Kalau nak marah, ya, Allahu akbar. Kau ni, kan. Ayo takbir, Allahu akbar. Jangan Allahu akbar, kan. Takbir, Allahu akbar. Sudah. Ya, ini yang betul. Jangan Allahu akbar. Kan? Allahu akbar, Allahu akbar. Azannya macam tu pula. Ya, sudah merubah makna. Ini, ya, kena hati-hati dalam mengucapkan takbiratul ihram, ya. Mungkin cukup dulu untuk pertemuan kita pada kali ini. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita masuk, ya, tentang qiraah dalam bacaan-bacaan solat, terutama, ya, setelah takbiratul ihram, ya, baca doa iftitah dan juga Fatihah yang merupakan rukun qauli dalam rukun solat, ya. InsyaAllah, ya, setiap rukun yang ada di dalam rukun-rukun solat itu punya syarat-syarat tertentu. InsyaAllah setiap nanti penjelasan saya akan bacakan syarat-syarat tersebut. Mungkin selama ini kita belajar hanya rukun-rukunnya saja, dan syarat-syaratnya kita tidak pernah tahu, ya. Mungkin setelah ini kita boleh memperbaiki ibadah solat kita, insyaAllah. Kurang lebihnya, ya, saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Tadi ada permintaan daripada sahibul hajat, ya, minta kita mendoakan beliau bersama-sama, mudah-mudahan, ya, beliau dipermudahkan segala urusannya dunia dan akhirat
oleh Allah Subhanahu wa taala. Liridallah taala wa ila hadrati sahibil hajat syaulillahi lahu al-fatih. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li azwajina wa li auladina wa li ahlina wa li masyayikhina wa muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bi nabiyyika Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Nabi rahmah ya sayyidana ya Rasulullah inna natawassalu bika ila rabbina fasyafi'u fina liqada'i hajatina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wasi'a wa rizqan halalan tayyiban katsiran wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in zahiran wa batinan wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal arda bi nuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma khtim lana bil Islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ada umur panjang, kita jumpa lagi insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.